Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre wedi colli un o'i sgidiau. Dau gi bach. Dau gi bach yn mynd i'r coed, dan droi fferau, dan droi droed. Dŵad adre hyd y pyllau, blawd ac eisyn hyd eu coesau. Dau gi bach. Dau gi bach a'i bron yn wyn, dau gi bach a'i llygaid syn. Dau gi bach yn dal i sbïo, dau gi bach sydd richu heno. Dau gi bach.